Sipuji Tuhan Dibatanta, kataken bujur baNa. Sabap Ia si merekenca pasu-pasu man banta. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan ku bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Geluh kami meriah tuhu, kerina sikerajangenNdu. Sabap kalak si nembah baNdu ndatken pasu-pasuNdu. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan ku bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Sipuji Tuhan Dibata. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus, selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Mejuah-juah man banta kerina, mari sisalamen kita ras temanta si lit i bas kawes kemuhenta alu salam Covid. Meriah ukurta i bas wari si sendah, erkiteken Jesus enggo tubuh man banta, janah sigejap maka Dibata enggo masu-masu kita alu naruhken kita ku penghujung tahun enda alu mejuah-juah. I bas minggu enda kita iajuk guna nginget-nginget kerina perbahanen Dibata i bas jarah kegeluhenta, gelah ngasup kita ngataken bujur man Dibata si enggo mereken kiniulin kegeluhen man banta. Alu bage, maka ngasup kita ngangkai ras ndalanken kai sura-sura Dibata si atena isehkenNa man doni enda. Mari perpulungen radu ras kita kerina tedis, janah sibuka Kitab Ende-endenta 310 ayat 1. Kebaktin Minggu kenca Natal enda, Lit i bas gelar Dibata Bapa, si ngkawali manusia alu pasu-pasuna, si isehkenNa man banta, i bas gelar Jesus Kristus si tubuh man gunanta, i bas gelar Kesah Si Badia si mpegegehi kita ngelakoken si mehuli ras si ngena ate Dibata. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa nari, i bas Tuhan Jesus Kristus nari, ras i bas Kesah Si Badia. Amin. Sebab kerina si nasa lit, Dibata si njadikenca. Janah kerina e lit erkiteken Ia dingen man gunana. Terpujilah Dibata seh rasa lalap. Amin. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ras kita ngendeken 368 bagin si pemena. Perpulungen ipindoken kundul. Aku me Dibata si milih nini-ninindu Abraham, Isak ras Jakup, si Kupilih guna jadi pasu-pasu man bandu. Kupasu-pasu kam kerina jadi bangsa si mbelin, janah Kujadiken kam jadi pasu-pasu man kerina jelma si lit i doni enda. Terpujilah gelarNdu, o Tuhan, mulialah gelarNdu. Aku me Dibata si ngkawali bangsangKu i padan gurun, si mereken kerina keperlunna. Kutaruhken ia mentasi kematen, janah bengket ku bas taneh si enggo Kupadanken man bana. Aku pe engkawali kegeluhenndu, sabap kam me bangsangKu si Kupilih, si erkiniteken man bangKu. Man bandu me pasu-pasungKu Kupesusur. Terpujilah gelarNdu, o Tuhan, mulialah gelarNdu. Aku me Dibata si masu-masu geluhndu. Kujadiken kam bangsa si ngena ateKu. Kubereken man bandu kiniulin-kiniulin nggeluh man bandu. Kukawali kam alu mereken biak-biak si mehuli man bandu guna nampati kam. Terpujilah gelarNdu, o Tuhan, mulialah gelarNdu. Sipuji Tuhan alu ras kita rende i bas 354 bagin si pemena. Kam si mbelin, Kam terberita, Kam kap si termulia. Mehuli Kam dingen erkuasa, Kam si mada kerina si nasa. Dibata enggo milih kita jadi bangsa si mbelin, dingen masu-masu kita gelah jadi pasu-pasu man kerina jelma. Sigejap nge ndia kita bangsa pilihen Dibata? Sipakeken ndia pasu-pasu Dibata e jadi asamta, jadi pasu-pasu nandangi doni enda? Marilah siorati pusuhta i lebe-lebe Dibata. Adi enggo sigargari pusuhta sekalak-sekalak, akuken dage dosanta i adep-adepen Dibata. Ngaku kami, o Tuhan, kerna kerina kelepaken kami. Sampatilah kami, o Tuhan, alemi dosa kami. Guna tole ngejapken dosanta, rende kita i bas Kitab Ende-endenta 436 bagin si pertama. Kuakuken kerina salahku i adepen Dibatangku. Tuhu kugejap mbue dosangku, meluat nari kal pergeluhku. Mekuah min atendu aku, sasapkenlah dosangku. O Tuhan, teguhlah min aku, la tetap jikangku. Man banta perpulungen, mari radu ras kita kerina tedis. La ate Dibata anak-anakNa bene i bas dosa, tapi ngena ateNa kalak si nggejap salah dosana dingen jera. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta, nina, "Aku me Dibatandu si perkeleng, si tetap ncikep perpadanenKu man bandu, janah malem ateKu ceda atendu kerna dosa-dosandu. Begikenlah katangKu. Tadingkenlah kerina perbahanenndu si jahat. Kusasapken dosandu, janah Aku tetap mereken perpadanenKu man bandu. Janah Kukelini kam alu biak-biak si mehuli, Kubereken man bandu." Amin. Malem kal ateta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata. E maka sipuji Ia alu ngendeken nomor 282 bagian si pemena. Kukataken bujur bandu, o Kam Tuhan penemu. Aku enggo Perpulungen kundul. Enggo seh kita i bas ngoge Kata Dibata si pemena, si niibuat i bas Jesaya 61 ayat 10 seh Jesaya 62 ayat 3. Siogeken secara tunggal. Jesaya 61 ayat 10 seh Jesaya 62 ayat 3. Bagenda nina Kata Tuhan. Nina Jerusalem, "Meriah kal kuakap erkiteken Tuhan, tendingku ersurak erkiteken perbahanenNa, desken penganten tupung kerja perjabunna, make paken si seh kal jilena, bage me Tuhan nguisi aku alu keselamaten ras kemenangen. Bali ras benih si iamburken ku bas taneh, la banci lang turah. Bage me la banci lang kukelini bangsana, janah ipeturahna puji-pujin man bana i bas kerina bangsa-bangsa. Guna Jerusalem, la terbahan aku la ngerana, erkiteken Sion, la ateku sinik saja, seh maka keselamaten kuta e ersinalsal terang bagi matawari, ras kemenangenna harhar bagi obor si gara sanga berngi. O Jerusalem, idah bangsa-bangsa me kemenangenndu, kerina raja-raja ngidah kemulianndu, ibahan me gelarndu gelar si mbaru, janah Tuhan jine mereken gelar e man bandu. I bas tan Tuhan kam bali ras sada mahkota, mahkota si mejile si kerajangen Dibata." Terjeng jenda me Kata Tuhan. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Senina dingen turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, ope denga kita mbegiken Kata Dibata ntah pe Firman Tuhan, mari radu ras kita lebe kerina ertoto. Ertoto kita kekelengen Tuhan. O Tuhan, Bapa kami si ni Surga, si tande kami arah Yesus Kristus. Bujur kataken kami man baNdu, Tuhan, i bas lias ateNdu, enggo itaruhkenNdu kami ku rumah pertoton si badia enda, GBKP Dolu Kuta Klasis Baru Sibayak alu dem kejuah-juahen. Malem ate kami, Tuhan, meriah kal ukur kami. Banci denga kami iberekenNdu waktu dingen kesempaten guna muji-muji Kam, nembah man baNdu, bage pe ertoto. Ras ipakeken kami kentisik nari, ibegiken kami Kata Dibata ntah pe Firman Tuhan, si reh i bas Kam nari, arah kemahenNdu, pandita kami si labo lit gegeh, pemeteh ras kuasa i bas ia. Mari Tuhan, urapi alu kuasa KesahNdu si Badia, gelah Kata Dibata ntah pe Firman Tuhan si pesehna kari, banci iangka kami, ierti kami, terlebih ngasup kami ndalankenca i bas dampar kegeluhen kami. I bas pengarak-ngarakNdu enggo itaruhkenNdu kami ku pengujung tahun 2020 enda, dingen kentisik nari Tuhan, memasuki tahun 2021, malem ate kami, meriah ukur kami, ipuji sembah kami Kam. E maka hadirlah Kam Tuhan, temanindu kami alu kuasa KesahNdu si Badia, ajari kami kerina, reh kami ku Kam Bapa, alu mehamat dingen alu meteruk ukur i bas gelar Tuhan Yesus Kristus, Juru Selamat kami si sangat luar biasa. Amin. Senina dingen turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi palas perenungenta i bas wari Minggu tanggal 27 Desember 2020 enda Bagi enggo iaturken gerejanta GBKP, belang-belang GBKP enda kerina ibuat bahanna i bas Masmur 148, ayat 1 seh 14, enda kari sioge secara pegancih-gancih, tah pe secara responsoria. Aku kari ayat si ganjil kekelengen Tuhan kam kerina, jenari kam kerina perpulungen Tuhan ayat si genep. Mari ras-ras kita mbuka Pustaka Si Badianta i bas Masmur 148. Bagenda nina Kata Dibata tah pe Firman Tuhan. Langit ras doni muji Tuhan. Pujilah Tuhan, pujilah Tuhan i Surga nari, o kam kerina si ringan i bas ingan si meganjangna. O kam malekat-malekatNa, pujilah Ia, pujilah Ia, o kam kerina tentera Surga. Pujilah Ia, o matawari ras bulan. Pujilah Ia, o bintang-bintang si ersinalsal. Pujilah Ia, o langit si meganjangna. Pujilah Ia, o kam si lit i datas langit. Kerina min muji Tuhan, sabap Ia si merentahkenca maka kerina e jadi. Kerina tinepa e itetapkenNa inganna seh rasa lalap, janah la banci ipatuhina. Pujilah Tuhan, o isi doni kerina, o naga lawit ras lawit si mbagesna. O kilap ras baho, salju ras embun, angin si mbiru si patuh man perentahNa. Pujilah Tuhan, o uruk-uruk ras deleng-deleng, o kerina kayu si erbuah dingen kerangen kerina. O rubia-rubia si melembuk ras si meliar, o rubia-rubia si njoler dingen perik-perik kerina. Pujilah Ia, o raja-raja ras bangsa-bangsa, o si biak raja bage pe penguasa si deban. O anak perana si nguda-nguda, o kam kerina orang tua ras anak-anak. Berelah maka kerina muji Tuhan, sabap gelarNa ganjangen kap asangken kerina gelar, kemulianNa ganjangen asa doni ras langit. Ia si mere gegeh man bangsaNa, man bangsa Israel kekelengenNa, erkiteken si e kerina bangsaNa muji Ia. Pujilah Tuhan. Puji Tuhan, kekelengen Tuhan kam kerina, baik kam kekelengen kami bas GBKP Dolu Kuta Klasis Baru Sibayak enda, bage pe kam kerina kekelengen kami, senina ras turang i japa pe kam ringan genduari i seluruh GBKP sedoni enda. Sambutndu lebe salam kami i bas GBKP Dolu Kuta enda nari, Salom ras mejuah-juah kita kerina. Puji Tuhan, kekelengen Tuhan, menarik kal bahan perenungenta i bas tanggal 27 Desember 2020 enda, di penghujung tahun 2020 enda, kekelengen Tuhan. Ndai enggo ras-ras sioge i bas Masmur 148 ngerana kerna puji-pujin man Tuhan. Puji-pujin man Dibata si meganjangna. Enda menarik kal iakap kami, bapa nande kekelengen Tuhan Yesus Kristus kerina. Engkai maka kataken kami menarik, i ja enggo siidah i bas tahun 2020 enda kekelengen Tuhan, kita enggo ijaga kawali Tuhan. Kita enggo ipasu-pasu Tuhan. Kita enggo ikelengi Tuhan. Iarak-arakNa kita, ijaga kawaliNa kita. Lit penyertan Tuhan si sempurna. Biasa ikataken kami Providentia Dei, penyertan Tuhan yang sempurna. I bas wari lepas wari, minggu lepas minggu, bulan lepas bulan, la tergejap kekelengen Tuhan. Enda enggo tanggal 27 Desember. Dua wari si lewat kita merayaken Natal, mperingeti ketubuhen Tuhanta Jesus Kristus i Betlehem, i karang asu-asuhen, 2000 tahun si lepas, arah anak dara Maria ras Jusup, nande ras bapana, enggo tubuh sekalak juru selamat, ntah pe penampat man kerina jelma, man kerina manusia, man kerina bangsa-bangsa, man kita kerina manusia, ya. Dua wari si lewat, tanggal 25 Desember 2020, kerina doni enda ersurak muji-muji Tuhan. Ya, mulai bas Doulu Kuta enda nari, Klasis Baru Sibaya enda nari, ya, Tanah Karo Bumi Turang enda nari, Sumatera Utara enda nari, bage pe Indonesia Raya dari Sabang sampai Merauke, rikut pe bas Asia enda nari, bage pe seluruh doni enda, baik si lit i tengah lawit ah pe, muji-muji Tuhan, ngendeken puji-pujin man Tuhan, baik i datas deleng-deleng pe, muji-muji Tuhan kerina, baik i rumah, perban bagenda pandemi COVID-19 kekelengen Tuhan, ntah pe pandemi kerna virus corona enda. Mungkin i rumah-rumah kita, ya, nande, bapa, anak, ya, nini bulang, nini tudung, bage pe ras kempu-kempu kerina, ya, terbatas kita erkiteken lit protokol kesehatan, lanai kita banci nterem-nterem kal, ya, bage tahun-tahun 2019, 2018, ntah pe 17, ya, Natal Moria Mamre, Natal Permata, Natal KKR, Natal Serayan Tuhan, Natal umum banci 500 kalak, banci 1000 kalak, banci ka 2000 kalak, banci 3000, Natal seklasis banci 5000 ntah pe 10.000, bage pe Natal-Natal oikumene, Natal gereja-gereja tetangganta, banci bas Gedung Gelora Bung Karno Jakarta, ntah pe Stadion Teladan Medan, Lapangan Merdeka Medan, Stadion Samura, ntah pe lapangan i Bukit Kubu, Berastagi, atau pe bas open stage, banci pulung 10.000, 20.000, ntah pe 40.000 kalak, genduari enggo ibatasi kekelengen Tuhan. Kita muji-muji Tuhan, dua telu kalak i rumahta masing-masing. Bage pe bas gereja mungkin iatur perkundul kekelengen Tuhan. 10, 20, 30, 40, 50, 70, 100, 120 kalak, tah pe 150 kalak. Mungkin adi galang gerejana kekelengen Tuhan, 200 seh 300 muji-muji Tuhan. Lit penyertaan Tuhan si sempurna, lit kekelengen Tuhan, si enggo reh i surga nari kekelengen Tuhan, si enggo reh i surga nari si kekal abadi sedekah-dekahna, reh Ia menjadi seri ras manusia, seri ras kam, seri ras aku, seri ras kita kerina manusia enda, guna keterkelinenta, tah pe keselamatenta, bapa nande senina ras turang. E merupaken sada kekelengen Dibata Bapa bagi Johanes 3 ayat 16 ngatakenca, "Perban bage kelengna ate Dibata nandangi doni enda, e maka iberekenNa AnakNa si Tonggal, e me kap Yesus Kristus, gelah kita kerina si tek man baNa terkelin kekelengen Tuhan." Adi bahasa Indonesia megati i bas Natal-Natal iliturgiken ntah pe ipeseh bas liturgi-liturgi, "Karena begitu besar kasih Allah akan dunia ini, sehingga Dia mengaruniakan Anak-Nya yang tunggal, supaya setiap orang yang percaya kepada-Nya tidak binasa, melainkan beroleh hidup yang kekal." Hidup yang kekal, everlasting, kekelengen Tuhan, kekal abadi, sedekah-dekahna. Adi nina Pendeta Rick Warren, ya, "Jantungku ini, jantungku e," nina, "paling lama akan berhenti berdetak 60 sampai 100 tahun." Ngadi pagi sada masa nina. "Tapi aku akan menghabiskan hidupku nanti di sorga yang kekal abadi selama-lamanya, sedekah-dekahna, everlasting, kekal, bertriliun-triliun-triliun tahun." Erkiteken kekelengen Tuhan Yesus Kristus si enggo tubuh 2000 tahun si lepas, si rayaken kita dua wari si lewat seluruh doni enda, e me kap Natal, kekelengen Tuhan. Dibata Bapa engkelengi doni enda. Dibatanta engkelengi kerina manusia arah AnakNa Yesus Kristus si enggo tubuh i Betlehem 2000 tahun si lepas. E maka iberekenNa AnakNa guna engkelengi kita, e maka kita enggo terkelin, kita si tek terkelin, tah pe selamat kekelengen Tuhan. E maka patut kal kita ngataken bujur, bagi temata sendah, langit ras doni muji-muji Tuhan, glorify. Puji Tuhan, puji Tuhan, puji Tuhan, haleluya, puji Tuhan, haleluya, glorify. E maka bas ogenta ndai kekelengen Tuhan, bage pe bas khotbah bahanta enda i bas Masmur 148 ayat 1 seh 14, Kerina muji Tuhan. Semua memuji Tuhan. Semua memuliakan Tuhan, semua menyembah Tuhan. Ya, langit, ya, doni, ya, lawit, ya, rubia-rubia, apalagi kita manusia. Sikataken bujur man Tuhan, kekelengen Tuhan. Sabna kita kerina enggo terkelin, sudah diselamatkan oleh Tuhan. E maka bagi kataken kami ndai bas khotbah di awal-awal, kekelengen Tuhan, detik demi detik, jam demi jam, hari lepas hari, minggu lepas minggu, bulan lepas bulan, tahun demi tahun, empat wari nari kekelengen Tuhan, kita memasuki 1 Januari 2021. Empat wari nari, sendah tanggal 27 Desember kekelengen Tuhan. Puji Tuhan, ada penyertaan Tuhan yang sempurna, Providentia Dei. Sabna Tuhan ngatakenca, bas Pustaka Si Badia, jelas kal ikataken, "Akulah Alfa dan Omega." Dia yang awal dan Dia yang akhir, menyertai kita. Janah janji Tuhan Jesus Kristus, janji Dibatanta, Matius 20 ayat 20 ngatakenca, "Aku tetap ras kam seh ku kedungen zaman." E maka ula kita mbiar. Pandemi COVID-19, ula kita mbiar. Si penting sijaga protokol kesehatan kekelengen Tuhan bagi kami ndai. Pakai masker. Jaga jarak. Cuci tangan. Janah makan makanan yang bergizi kekelengen Tuhan. Minum jus, buah-buahan dan sayur-sayuran yang segar. Gelah kita sehat, kuat, tetap kita muji-muji Tuhan memasuki 2021. Siahken anak isi jabuta ku gereja, siahken anak isi jabuta PA, ya, PA kategorial, Mamre, Moria, Permata, KKR, Saitun, PA. Atur jarak, ya, pakai masker, cuci tangan. Puji Tuhan, sembah Tuhan, muliakan Tuhan, glorify. Amin pe pandemi COVID-19, ula kita mbiar kekelengen Tuhan. Tetap sipuji ras simuliaken ras siagungken Tuhanta Jesus Kristus e. E ngenca dahinta bas doni enda kekelengen Tuhan. Johannes Calvin pernah ngatakenca dahinta ntah pe tugasta bas doni enda muji-muji Tuhan kekelengen Tuhan. Bayangkan, dahinta ntah pe tugasta dari lahir sampai kita dipanggil Tuhan nanti, sampai kita meninggalkan dunia ini, muji-muji Tuhan. Bage nina Johannes Calvin kekelengen Tuhan. Muji-muji Tuhan. Rende kita muji Tuhan. Malem ate tuhu-tuhu, si ernalem man bandu, Kam Dibata si njadiken langit ras doni enda. Bage temata sendah kekelengen Tuhan. Sipuji Tuhan, sisembah Tuhan, maju terus. Kai pe si terjadi, maju terus. Natal enggo lewat, 25 Desember, kita memasuki tahun si mbaru. Ula lupa kekelengen Tuhan. Sipuji Tuhan, sisembah Tuhan, siagungken Tuhan, simuliaken Tuhan. Terus menerus, terus. Di rumah, i juma-juma, i inganta erdahin, si man doa-doa pagi, i rumah, anak isi jabuta, tetap sipuji Tuhan. I gereja, sipuji Tuhan. PJJ, sipuji Tuhan. Sisembah Tuhan, simuliaken Tuhan, siagungken Tuhan. Jangan pernah berhenti. Kecuali Tuhan Yesus pagi si ngelebuh kita, i surga ka pagi kita muji-muji Tuhan ras nembah man Tuhanta Jesus Kristus. Salom ras mejuah-juah kita kerina, tetap semangat dan berdoa, janah tetap kita memuliakan Tuhanta Yesus Kristus sampai nanti kita dipanggil oleh Tuhan Yesus Kristus. Amin. Mari ras kita ertoto. Ikataken kami bujur melala man bandu, Tuhan. I bas kami enggo ipersingetiNdu melalui khotbah enda. Baik kami bas GBKP Dolu Kuta, Klasis Baru Sibayak, Taneh Karo enda, belang-belang GBKP enda, i japa pe kami ringan, japa pe kami tading, tetap kami muji-muji Kam, nembah man bandu, setia dingen patuh man bandu, Tuhan. Ajari kami kerina, Tuhan, muji-muji Kam bagi i bas Masmur 140 ndai. Kerina isi doni, bage pe langit, muji-muji Tuhan, nembah man Tuhan, patuh man Tuhan, taat man Tuhan. Bujur Bapa, enda me toto dingen sembah kami. Reh kami ku Kam alu mehamat dingen alu meteruk ukur. I bas sada gelar si sangat luar biasa, e me kap gelar Tuhan Jesus Kristus, Juru Selamat kami si sangat luar biasa. Amin. Puji Tuhan, kekelengen Tuhanta Yesus Kristus alu mehamat, mari ras kita kerina tedis. Bagi kerina kalak Kristen genduari paksa i tengah-tengah doni enda ngakuken kinitekenna, marilah radu ras ka kita ngakuken kinitekenta, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si nguda-nguda nari, si so keliamen, ergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur bas doni kematen, petelu wariken enggo keke bas mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kam kerina kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Seh me paksana kita ngendesken persembahen pengatan bujurta man Tuhan, si nengkehken lebe Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahen, bagenda nina kekelengen Tuhan. Tapi mbelin kal kekelengen Tuhan man nini-ninindu, e maka ipilihNa kam i bas kerina bangsa-bangsa nari, seh asa genduari pe kam tetap denga bangsa pilihenNa. Ulangen 10 ayat 15. Senina dingen turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, i bas kita nehken persembahen pengatan bujurta man Tuhan, sipuji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta GBKP nomor 181. Seh me kita ku bas pertoton persembahen ras syafaat, mari ras kita kerina ertoto. Toto kita. Ikataken kami bujur melala man baNdu, Tuhan, i bas kami kerina anak-anakNdu enggo iselamatkenNdu arah Yesus Kristus. E maka, sebagai pengatan bujur kami man baNdu, Tuhan, kami enggo iselamatkenNdu, janah enggo iberekenNdu kesehaten ras rejeki si simpar. Ipersembahken kami sada bagin rejeki si enggo berekenNdu man kami arah pendahin-pendahin bage pe usaha-usaha ntah pe sinuan-sinuan bage pe asu-asuen kami. Alokenlah Tuhan persembahan pengatan bujur kami enda bagi si ngena akapNdu, janah pasu-pasuNdu si tading si lit denga bas kami dingen ajari kami tetap mereken persembahan, bage pe persembahan kerja rani, persembahan persepuluhen, persembahan diakonia, persembahan guna mendukung Berita Si Meriah, ras pe pembangun-pembangunen gereja. Janah pe Tuhan, gelah kami ngasup mereken persembahan guna pembangunen kantor klasis GBKP Baru Sibayak, ras pe GBKP Dolu Kuta enda. AjariNdu kemahenNdu, bendahara runggun kami, bendahara klasis kami Baru Sibayak, bage pe bendahara umum kami. Gelah arah persembahan enda Tuhan, luar biasa pelayanan-pelayanan bas GBKP enda jadi saksi-saksi Kristus, jadi terang, bage pe jadi sira, erguna ras berarti man kalak si deban. I bas masa-masa pandemi COVID-19 enda pe Tuhan, kami tetap terus semangat melayani Tuhan, bage pe erdiakonia ku sekelewet kami. Janah pasu-pasuNdu GBKP Dolu Kuta enda ras kerina serayan Tuhan ras perpulungenNdu. Sehat mejuah-juah, sukacita, damai sejahtera enggo itaruhkenNdu ku penghujung tahun 2020. Empat wari nari kami memasuki tahun 2021, Tuhan. E me kap tahun si mbaru. Gelah ajariNdu kami ras anak isi jabu kami tetap muji-muji Kam, nembah man baNdu, bage pe patuh dingen setia man Tuhan Yesus Kristus. Masalah pandemi COVID-19 pe bas Tanah Karo, bas Indonesia ras doni enda pe Tuhan, totoken kami gelah cepat berlalu, gelah kami pe tetap semakin setia muji-muji Tuhan ku gereja PJJ PA, ras semakin kami ngiah-ngiahi anak isi jabu kami muji-muji Tuhan. Bujur Bapa, masalah Tanah Karo pe, pertanian Karo ras masalah judi narkoba, remang-remang HIV AIDS pe totoken kami kerinana. Terpujilah gelarNdu Tuhan, pasu-pasuNdu kerina serayan Tuhan belang-belang GBKP enda, pandita-pandita, tenaga detaser, vikaris, pertua, diaken ras emeritus ras nora naras ras kerina kategorial, bage pe moderamen GBKP, ras pe tim fanpage, e me kap GBKP enda Tuhan, iendesken kami ku bas tanNdu gelah arah fanpage GBKP enda pe tetap terpuji termulia gelar Tuhan, bage pe kami kerina tetap setia dingen patuh man Tuhan Yesus Kristus saja. Bujur Bapa, enda me kami aloken persembahan pengatan bujur kami, bage pe perayan-perayan Natal kami sedekah enda guna kemulian Tuhan Yesus Kristus saja, merayaken Natal dengan sederhana ras bermakna, berdiakoni sosial gereja ku masyarakat jadi saksi-saksi Kristus, beraksi Natal, peduli kasih, berbagi kasih. Enda me kami Bapa reh kami ku Kam alu mehamat dingen alu meteruk ukur i bas gelar Tuhan Yesus Kristus Juru Selamat kami si sangat luar biasa. Amin. Alu mehamat kekelengen Tuhan, mari ras kita kerina tedis. Perpadanen man Tuhan Dibata. Dibata enggo milih dingen masu-masu kita. Nggit nge Kam jagai dingen makeken dirindu jadi pasu-pasu nandangi doni enda? Dibata ngkuhi kam alu biak-biak si mehuli, gelah reh ngasupna kam ncibalken diri jadi pasu-pasu ku sekelewetndu. Nggit nge kam makeken kepentaren Dibata e i bas kerina kecibalndu? Erpadan aku, Tuhan, ateku tetap makeken kepentarenNdu i bas aku ncibalken diriku, subuk i bas keluarga, i bas pendahin, ras sekelewetku. Guna mpeteguhi perpadanenta man Tuhan Dibata kekelengen Tuhan, mari ras ka kita rende muji-muji Tuhan i bas Kitab Ende-endenta GBKP nomor 309. Ngasup kami, o Tuhan, gelah pedahndu banci. Marilah ras kita kerina ertoto bagi niajari Tuhanta Yesus Kristus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi ialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami bas idur si ilat nari, sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemuliaan si ndekah-ndekahna. Amin. Senina dingen turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, laweslah ku kerina jelma, beritakenlah kemuliaan ras kekelengenNa man doni enda. Ola kam mbiar. Ia si masu-masu dingen si nemani kam seh ku kedungen jaman, janah alokenlah pasu-pasu idur Tuhanta Jesus Kristus nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Sipuji Tuhan Dibatanta, kataken bujur baNa. Sabap Ia si merekenca pasu-pasu man banta. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan ku bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Geluh kami meriah tuhu, kerina sikerajangenNdu. Sabap kalak si nembah baNdu ndatken pasu-pasuNdu. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan ku bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. Sipuji Tuhan Dibatanta, kataken bujur baNa. Sabap Ia si merekenca pasu-pasu man banta. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan ku bas doni enda. Ajari, o Tuhan, kami kerina anakNdu, naksiken kerina perbahanenNdu. kami meriah tuhu, kerina sikerajangenndu. Sabap kalak si nembah bandu ndatken pasu-pasundu. Mbelin ras mulia kekelengen Tuhan ku bas doni enda.